aqui lá no banheiro, aqui, ande. Cara modern life. Hoy mo la kuno. Igual. Eh? Oh. Aldei na ka video le banauda ta chalthi hola. Hoy na. Aa aaj ni ke euta video banchara. Ya, aaj se na pa le bhu. Aaj se na wala ta kaam chhe re ta. Yo kaam ka chhe ni. Teri pakri kasi? Ah. Tatte. Ini aku tutup apa ini? Kalau ini kita tutup ya. Tidak ya, kapal kapal. Batu muni ada. Ada deh. Mana yang harusnya kita? Mana aisyah kita? Dia hebat saja. यही त होला तरिका अब हैन म यस्तो गोजी मनाउने पाप पोखर पाल्ने यस्तरी यस्तो गर्ने प्याप पटिने खप पाल्ने प्याप पटिने अस्ति नि बिजार छ नि पाल्ने यसै दुईटै हातले टिप्ने झर्ने रहेछ नि त खै के गरे भयो नि नाम कसो खोज्नु भन्छ लडिन्छ है अब यता म आउँछु फेरि पालबाट म लिँदैछु
कति साह्रो त्यो हातमा यसरी झ्याप्प बनाउनु त जुन यता देखाउँ ओके यो भिडियो लिमिट छ नि यो पनि गर्नु एउटा भिडियो बहिनी अस्ति त म त्यही आएको